Быйыл хаҥантан үгүс биһиги көрөөччүлэрбит дьэ ханна даҕаны тас дойдуга дьулуспаттар. Ол оннугар биһиги ханаалбытын кытары дьэ Саха сиригэр ханна сылдьыахха сөбүй, тугу көрүөххэ сөбүй, ханна сынньаныахха сөбүй ону билсэбит. Ол курдук Бүлүү өрүс хаҥас өттүгэр Биллээх үрэх бу иһигэр манна сүрдээх үчүгэй Вилюй диэн ааттаах туристическай база баар эбит. Онно билигин биһиги үлэтин хамнаһын биһи билсиэхпит. Дорообо. Олох олох аҕалаан миэхэлээн таҕыстым дьэ. Хаһааҥҥыттан үлэлиир бу турбаза? Бу турбаза туохтан 2019 сыл 2017 декабрьтан үлэлиир. 19 туохта күнүттэн 19 декабря 2017. 17 Дьэ мен өттүмэн ханахпар Степан Романович, дьэ үгүс киһи кэлэрэ буолуо. Бу манаттан хас биирдии хир өттүн бэйэтэ туора бу хир өттүн бэйэҥ таларгар даҕаны хадара эйигин өттүн тугунан абылаабыт буолуохтаах. Төһө бу айылҕата бэйэтин даҕаны туох диэхпиний кэрэ көстүүлэ уонна бэйэтин даҕаны киһини угуйа турар. Туохтардаах осунан бу аурата диэххэ дуу осунан дьону манна осунан тарда турар. Дьон осунан кэлэн манна балыктаан сынньанан барарыгар дьахай туох диэхпин удобнай баҕай уонна тупикылы киһи туох диэхпин бэйэтэ тардыста турар айхатта диэххэ туох санаата көтөҕүллэн уонна пикылы бу халгыҥҥа таххан кэрэ айылҕаны көрө таарыйа диэн балыктыы сынньана диэн дьон үксэ сылдьар. Уонна биир этиэхпин баҕарам манна теплеке былыр 1996 ытык киһибит улуу киһи Махайрыгар туохтаабыт ким Никон оҕонньор кэлэн манна олоро сылдьыбыта. Манна бэйэтэ манна пикалытын олоро сылдьыбыт ахтыы кинигэтигэр Бископ Степан Тимофеевич диэн Үөһээ Бүлүү киһитэ бар. Ол ахтыы кинигэ таһаарбыта боотул киһитэ. Ол онно Ньукулай туга уола улахан уола ол манна Ника манна тахаадьыбыта диэн манна олоро сылдьыбыта диэн отчуоккай кинигэ уһуллааччы. Туох баара барыта уйулунар Онно үс буолан кэлэн олоро сылдьыбыттар кэргэнэ уонна уола уола улахан эбит, түөртээх биэстээх уол өйдүүр эбит. Онно тутта сылдьыбыттар иллэригин манна баар, ойуур иһигэр баар. Билигин даҕаны эмэҕэр сыталлар онно туох. Чугаһан көрөхпүтүн хэттэн. О, билигин онно ыраах сытар. Ойуурга туох тыытаннаахтарын тэйиччи оҕус сытар. Онтон бириэмэлээх буоллахпытына. Ойуур иһигэр киирэ буоллахпытына. Оттон дьэ бу хобур дьыл аҕаланнаҕына дьэ мындык сырыы сылдьар кэмигэр төһө хайынын эн кыһыннары хайыннары үлэлиигин буолаахпыт дии. Хайыннары үлэлиигин. Ордук кыһын дьаллар ду хайын ду? Отон туох диэххэ ириэдэхсэ дьылы көттүөр туох аас көттүөр уонна бу хайыҥҥа өттүөр сир аһыгар диэххэ сир астааһыныгар уонна бүппүккэ бу балыктааһыҥҥа хамый дьон сынньанар кэми хайыҥҥа өттүөр уонна махаас көттүөр эмиэ март февраль ыйтан саҕалаан күүскэ эмиэ дьаллар халлаан сылыйыыта март ыйыгар инньэ гынан апрельга хабыллыахпытыгар дылы 15 апрельтэн мүнүөрүс туга хабыллар инньэ гынан до 20 мая хабыллабыт Бу турар ытык маспыт бу дьиктитэ диэн Көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр бу ытык маспыт кэллэ. Мас бу бэйэтэ үс лабаатыттан алта тиийдүүнэн турар. Дьиктитэ онно сытар бу сынами маны хайдам ону уйан туруйду диэбиппин ол пикалы ханна хаварма бэйэтэ мандык туохтаан турар дииллэр усунан бу ытык мас буолара чахчы бэлиэ диэн. Осунан бу улуу ойутту утаҕатта олорбут сирдэргэ маннык мастар баар буолаллар эбит. Бу манна Бүлүү уһугар үс мас баар дииллэр. Ону то улахан апаахытыҥ иччитэ суох көннөрү пикылы били үчүгэй аураны эрэ киһиэхэ биэрэр диэн дьонно манна кэлэн пикылытын сиэри-туому тутуһаннар кэлэннэ манна Сүүс ылаллара бу. Сүүс ылаллар көрдөхтаана көрдөһөн. Мин да манна дьиктигэ эмиэ бу дьутум онтон тахал буола даҕаны бу тураах уйатынын курдуктар бааллар даҕаны тоҕо биир да чыычаах туохта тураах торох булбут харама. Мин эмиэ дьиктиргээмэ бэйэтэ били ойуун удаҕан уйууттар маннык туохтар баар буолар эбит. Көрөх харахта истэр кулгаахта диэбит курдук маннык туох мастардаах буолаллар туосуна бэйэлэрин олорор туохта түөлбэлэригэр. Бу маны алара бу мас аларыттан турдахха олох мантан көрдөхө били олоҥхо тутугар баар ааллык маска хадара киһи ханыылатар курдук. Киһи туохтулла манна кэлэн ытык кырдьаҕас били туох балаҕаччы оҥочо хаастаамаахытта кэлэннэ манна бастаан туохтуулла хайылыылар хайдалар онну кэпсээнэ дьахайда бу маны ити шишкатыттан бу үүнэн турар шишката ити били пикалы ситэн-хотон түүтүн саҕана манна маҕа бырастыын сыргытан ол эмээхиттэр ол эдэр кыргыттары оҕоломмо чүөчэлэр оҕоломмону олордон ол үөннээх шишкатын сиэтэллэр иҥин эбит интириэһинэйдик кэпсииллэр ол сиэтэхтэринэ били оҕо үөскүүрүн буолар диэн туохтууллар кэпсииллэр. Уонна тэпиэкэлэ мантан мин энергия ылабыт дииллэр тохтууллар. Маны бэйэтэ даҕаны бу алдьархайдаах алааспар туохтаах дииллэр. Никон сиэнэ Зоя Ивановна кэлэн эмиэ манна кэлэн туохтаан барбыта. Хадан олох халааһынан илгийэр курдук тутан көрдөх. Ханаан барбыта ол эмиэ туохтаан хатан туохтуу сылдьан диэбит осана бу маскыт туохтаах эбит диэбит. Арчылыыр. Арчылыыр, арчылыыр били дьоҥҥо туохтаатаҕына үчүгэй туохтаах эбит диэн били Никоны оҕонньорун бэйэтэ били эмчит буолан дьоҥҥо куруук туһалыыра сылдьыбыт киһи буоллаҕа. Дьон эмтээн хайаан инньэ гынан ол маһа миикини маһа бэйэтин туга диэн үчүгэй энергияны биэрэр диэн туохтууллар. Күндүгүр Ашабыжа көрдүүт бу курдук хас видеоттон ытык хиргэнник бэйэтэ бу сири харыстыыр арҥаччылыыр инник мастардаах, үүнээйилэрдээх болор онтон бу Вилюй диэн турбаазаҕа биллээх үрэҕин аттыгар бу маннык дьэмиэ аал лук маска майгынныыр сүрдээх үчүгэй бу маннык эмиэ мас үүнэн туран маннык кэлэннэр бу манна кэлэн хынньанар дьон мантан билэ мээнэх барыта маннык ыстан туран иин буолуо эмиэ күүс сэниэлэр буолуохтаахтар онон таахайбытын олохтоохтор академияттан бу маннык кэмҥэ күүстээх аналаах буоллун диэн биһигиттэн бу телевидение нөҥүө эһиэхэ тиэрдэбит оннуттан дьэ бу сынньалаҥ баазатын салгыы көрөн иһэр Биһиги икки дьиэлээхпит икки гостиница. Онно бу быйыл услуга генераторы төрдө миэстэлээх. Бүгүн туппуппут. Бүгүн тигрин уже котельныйын тутан туппутун тастыахтаахпыт. Уонна пепелы гостиницабытын эмиэ туохтарын райдан итирэн биэриэхтээхпит. Ото бу биир дьиэ төһө киһини батарар? Биир дьиэ киһи алта киһини алта киһини батарар. Алта киһини 12 киһи. Онно улахан эмиэ хайыҥҥа өттө балааккалардаахпыт. Онно пепелы дьоннор үксэ бэйэлэрэ Орохто били айылҕа утуйаары балааккаҕа кэлэллэр, дьиэ утуйбакка, гостиница утуйбакка. Оттон дьиэттэн кэлэн баран оттон биллэн турар айылҕаҕа хаһан Бу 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 дьиэттэн дьиэ куһар эмиэ туох курдук ол иһин туохтууллар балааккаларын туохтууллар айылҕаны кытта чугас соҕус буолаар диир курдук. Туохтаан атак манна балыктаан киирэр кыһыннар хайыылар. Олор дьиэҕэ тутуулар олох этэргэ дылы дьэ чахчы кыһыҥҥыга даҕаны сөптөөхтүк бэт капитальнайдык тутуллубуттар эбит. Тонну күһүнү партнер счеттааммыт күһүнү министр полностью туохтааммыт оҥорон турабыт. Айыҥҥа түөтэ бу икки беседкалаахпыт. Биир беседка биэрэккэ бар. Бу тутуубутун ыыта турабыт күүскэ. Ника хаччы көрүнү даҕаны эмиэ тутуу кыахтаах проект оҥорбуппут. 5 миллионнаах ону барыта киирэ. Туохтуун баҕастын, гаражтыын баҕастын, баанньыктыын баҕастын. Хайа бу манан ыалдьыттаргын со бэйэн теплицаҕынан көрсөр эбиккин. Оны теплицаҕын ба. Туох иһиргэттэн оҕуруо туохтаах хортуоскалардан иҥиннээн манна туох баарын батын бээтинэн туохтуур курдук оҥостоотуохтаах. Өссө дьиэлэриҥ спутниковай телевидениелаахтар. Ты туохтаах. Антенна да бар, простой, уонна спутниковай да бар. Оту уотунан хаачылыыта хайдах барар? Биир генератордаахпыт, икки генератордаахпыт, кыра улахан генератордаахпыт. Туохтуурбут осна холбоон үлэтэбит күүскэ. Эпикэл инигэнэтэн киһаҥ өтүө били дьонно хыньыналларыгар телевизор көрөллөр, сонун истэллэр. Онно эпикэл ту киһаҥ ылытын туохтууллар. Ото оһолунар эбэһэтинэ биһи ханаабыт истээрик сыллары бул. Оннук бээ болохта. Биһи ханаабытын Хахан каналын туохсанан туохтууллар истэллэр, холбоон биэрдиилэр, холбоон биэрэр, конечно, истэн туохтууллар. Оны ити курдук күндү көрөөччүлэрин эһиги бу Вилю диэн сынньалаҥ баазата кэлэххитинэ эһиги биһи ханаабытын оло туох да харга суох манна кэлэҥҥит көрүөххүтүнэ көрүҥ бу манна хайдах курдук тыаҕа кэлэҥҥит эһиги бэрт диэтэ бу волейболга кытта оонньуохха сөп онуттан сынньанарга табыгастаах буоларын курдук бу маннык араас сынньалаҥ көрүҥнэрэ кытары бааллар бу дьэ оонньуоххутун сөп маннык оо дьэ киһи туну түһэрдэҕэ дии Кинитэ буоллун. Уонна бу биллэн турар сынньанарга дьэ буолуох. Дьэ хас биирдии киһи манна бүтүн дьиэ кэргэнинэн да кэлэр буолуохтааххыт. Онон дьиэ кэргэнинэн кэллэххитинэ оттон оҕолор хаама сөбүлүүрдэрэ дьэ мэһэнэх бар бу буолуохтаах. Оттон оҕо эрэ буолбакка аҕа да саастаах дьоннор бу манна дьэ сөбүлээн сынньанар буолуохтаахтар. Хайдах курдук бу айылҕа уу чумпу тыаһын уу чумпу буолла айылҕаҕа тыаһа буолуо уу чумпуну да маннык истэҥҥин бэйэҥ хадара санаалыын сааһылаҥҥын уоскуйаҥҥын чахчы даҕаны олох бу сайын үтүөтэ сахабыт сирин сайына үчүгэй даҕаны диэн баран маннык үчүгэйдик киэһэ эбэтэр биитэр хассы дэдде туран дьэ манна олорон олоруохха сөп. Оттон дьэ бу хас биирдии киһи өттүн аныгы үйэттэн билин киһи барыта дьэ бассейннар буолла. Маныхаттан бу бассейннаах, онуттан бу тэппитим курдук бэйэтэ бэл диэтэр бу манна оҕуруот аһын кытары олордор эбит. Холобур бу оҕуруотун аһа барыта бу көстөн турар дьэ манна аа дьүдү буоллар кыралаан-кыралаан дьэ оҕурсууларыҥ оҕурсууларыҥ хитэн эрэллэр эбит эмиэ. Ээ, ол үргэммиттэр эрэртэн өстө хаҥалар эмиэ дьэ үүнэн аҕан эрэллэр эбит. Үһүс потоктаххын эрэ бу. Туохтаабын үһүс потогу буолан эрэ. Оҕолорго диэн бассейн оҥорбуппут. Онно түбүлэ уутун тоҕон бараммыт саҥата уу хомуйатыбыт. Били туохтааммыт. Оҕону ма билин киэһэ тымныы буолан оҕолор туохтаабаттар күнүскү өттүр өтүлүүллэр туохтааммыт туохтааммыт. Ола дьон манна били этэргэ ытарган аанлаах бу мишеннер им барыта бара тураллар эбит. Манна бисар иэхтаахпыт ихи. Онно тибэлэмнээмит манна били тугунан ыталлар эти воздушканна. Биир метр аайын тиийэр туохтаахтар онно барыта расчеттанан барыта ытыллардыы тураллар туох баара барыта. Дьэ маны үгүс көрөөччүбүт билигин улахан толкуйга сүппүөхтаахтар. Биллээх биллээх хайата ханан баар уонаттан инньэ мин ханньана барыахпын баҕардым диэн баҕар үгүс көрөөччү дьэ астымыппыахтаахтан хандах эһини хантан булаллар. Биһиэттэн Бүлүүгэ кэлэн Бүлүүттэн араазанна туохтаатахтарынан отон кэпсэттэхтэринэ биһи телефоммутун туохтуохтун сөп. Эриэн туохтуохтун сөп, туохта сибээстэһиэхтэрин сөп холура. Туона интернет тиһимигэр тута булуохха сөп буолуо да? Интернет манна мөлтөх оҕус, хорох туохха кыайан туохтаабат. Оһуобуна тыллаайын күҥҥэ. Бу билиҥҥи туох хоругуна бу магнитный буря диэҥҥэ түбэстэ даҕаны эмиэ кыайыллыбат буолан хаалар. Ону теппиккэ Бүлүү куоратыгар кэлэн туохтаатахтарына сибээстэһиэхтэрин сөп холура. Күндү көрөөччү бүтүскүтүн эһиги бу эһиги сэҥээрбит буоллаххытына онуттан бу биллээх хайатыгар кэлэҥҥит сынньана баара буолхат иннигэ өтөн эһиги хантан баҕарар бу нүөмэрдэрин буланлаххытын сөп онуттан бу курдук олох киэҥ да киэҥ банна олох туох барыта баартын киһи ньыныан баҕарбыта барыта бу сиргэ бар онуттан бэрт диэтэр хайыҥы беседкалар сэһэргэһэр сирдэр кытары бааларынан эһиги дьиэ кэргэҥҥитинэн доҕотторгутунаан бу манна кэлэҥҥит эмиэ хынньаныххытын өбөлөр ээреттэн биһи манан кэпсээмитим төрбөппүт билигин салгыы өссө көрөн иһиэхпит. Бүлүү диэн турбааза инникитин өссө кэҥиэхтээх бу билигин хаһаайынатарынан хаҕаҥныытара. Бу манаттан 40 киһини батарар банкетнай заалаах киирэн көрүөххэйиҥ. Дорооболорун. Бу киирэн көрүөххэйиҥ. Ол курдук манна 40 киһи тэҥинэн кэлэн сынньаныахтарын сөп. Ол курдук бу манна кыһыҥҥы да өттүгэр, ааскы өттүгэр ордук элбэхтик дьэ тэрилтэлэринэн кэлэннэр сүбэтик иннэнэр. Улахан компаниянан кэллэ хотя бы курдук тэҥинэн кэлэн бу манна умнуллубат күннэри атаарыахха сөп. Онон биллэн турар пиппи курдук олорор дьиэлэрдээх, ону хас биирдии олорор дьиэтигэр алта миэстэлээх. Онон билигин ол дьиэлэрин эмиэ баран көрүөххэ, дьэ туох баар эбитий, иһэ хайдах оҥоһуллубут, ону иһин биир үгүс киһи сэҥээрэр буолуохтаах. Онтон дьэ бу манна мип-минньигэстик аһаан бараҥҥыт дьэ ылайдахха, баран оттон дьэ аны хынньана түһэр сир наада буоллаа дьэ хас биирдии киһиэхэ онон дьэ ол хынньанарга дьэ ханна хайдах тиийэбит онон бана олох дьиэлэрбэтэ чуп-чугас тураллар инникитин өссө элбээтэхтэринэ буоллаҕына дьэ өссө элбэх кемпинг курдук дьэ манна тутуллуохтаахтар уонна дьэ ол онно туох баар буолуоҕай ол курдук дьэ билигин тубу билин дьиэтигэр тиийиэххэ уонна көрүөххэ бу турар боруобуна дьэ дьоҕус 4 да 5 иэннээх тутуулаах дьиэҕэ манна киирдэххэ дьэ туох баар өтүн күндү көрөөччүбүт эмиэ тэҥҥэ киирэн көрүөххэ өскөтүн эһи манна кэлиэххитин баҕардаххытына хайдах дьиэҕэ уокка ханньанан ааһарбытын дьэ билин көрүөхпүт киириэххэ көрүөххэ бу Дьэ утуйар сирдэрдээх, ынньанан олорон сэһэргэһэр сирдээх, манныттан хас биирдии киһи үчүгэй баатык киирэн олорон кэпсэтиэн сөп. Степан Романович дьэ оруобуна киирдэ, хаһаайын оттон Степан Романович, оттон бу олох сүрдээх үчүгэй тыа ортотугар турар дьиэлэрди. Оттон мана кыыла-үөлэ элбэх дуу, уонна чугаһынан сылдьаллар да? Оттон чугаһынан диэн усунан. Кыыл-сүөл бэйэтин даҕаны дьонтон иһин биир тэйиччи чуоккай, манна пикалаах биһиэхэ харахпытыгар көрбөппүт. А так суолун көрөбүт, суолун иһин биир туохтуур айылҕа кыыла кини дьиэтэ буолла. Биһиги дьиттэр буолла, инньэ гына ол дьиэтигэр дьиэ чуоккай гынаммат ол атаҕын эрэ уолун бэйэлэрин көрбөппүт отой. Туох баарын барытын. Отуона менде бу билиҥҥи кэмҥэ дьэ хайыҥ кэмҥэ үгүс дьон араһа сир астыгар буолуохтаах. Сир асты кэлэллэр, онно пикаллыманнатан отон даҕаны, сугун даҕаны дөлүһүнүгэ тиэ хомуйаллар, билигин пикаллы дөлүһүн эмтээх диэн уонна тэллэйиҥин бар. Манна хааматы главное мене аныгы дьон менталитет олорья манна тэллэйин бээтин манна биэдэрэ буһаран хайаан иһин бар туустаан баран готовый продукцияны ити бараллар. Балыктарын эмиэ гыналлар, баахтарын ити дьалар туустаан манна сордон болон алар боллун барытын туустаан сразу дьиэҕэ дьанын тах туохтаабакка помойа гыммакка манна сразу бээтиэр оҥороннор туохтаана астаана ити бараллар. Ону тиэмэтэ ол өрүскэ бээтиэр астыылар инньэ гынан ол тугун сордоҥ иһин бээтэ пикалы ол балыгын тугун барытын астаан иһэр инньэ гынан пикалы туохтаҕын манна киттии туохтаххыбат экологическай өттүнэн ол туох өттүнэн барыта ыраас. Уонна пикалар били отоннорун эмиэ манна бээтиэр тыалга оҕустараллар, били үрдүк сир буолан адьахайын тыаллартаах, инньэ гынан ону скачаттарга манна ыраастааннар осун батын готовый продукцияны ите бараллар. Киэнне барыняна иһиддер курдук. Оһолор. Онон күндү күндү көрөөччү билескөтүн хэмэннеттен бэлдитер сирасты кытара манна кэлиэххитин. Оттон дьэ биһиттэн дьиэһин көрдүү бу курдук бэт дьоҕус дьиэҕаларыҥ дьэ хэннэн хатын хөпөтө түһүөххүтүн хөп хэллэһэ түһэргэ үрдээх үчүгэй миэстэлэрдээх онтон дьэ таһаджыбытынтан ити дьиэлэрин көрдүбүт, оонньуур былаһааккалар да баалар, араас мээчигинэн оонньуутуохха сөп, онтон киэһэттэн дьэ манна биһини кытары атын ханьанааччылар эмиэ баалар, онон кинилэр дьэ хайдах киэһэлэрин таараһдьыларын биһи эмиэ көрүөхпүт, эйиэхэ эмиэ көрдөрүөхпүт, бэрт бэһиэлэйдик сэргэхтик сылдьар компаниялар бааллар, онон кинилэр кытары эмиэ билсиэхпит, онон дьэ салгыы тахаммыт сирбитин-уоппутун эмиэ көрүөххэ, оттон үгүс киһи Тыый, бу маннык сир баар эбит диэбит буоллаххытына дьэ эһиэхэ анаан биһиги бу иһири эһиэхэ сиһилии көрдөрөбүт. Бардыбыт. Степан Иванович, дьэ билигин бу икки олорор дьиэлээх учаастагын дии. Инникитин дьэ өссө ханнык объектэри тутар былааннаххын? Мин объектерим манан ровно бу курдук бу мантан 100 метрде 100 метр туохтаахпыт территориялаахпыт. Ону эппикалы манан бу гаражпыт туран баанньык туруохтаах бу туохпут ортотугар арчы дьиэтэ туруохтаах. Өссө арчы дьиэтэ кытары баар буолар. Досуговой центр тутуллуохтаах. Онон ра уулусса курдук киириэхтээх, оччо онно түөрт эмиэ гостиница тутуллуохтаах. Тугунан улууссанан холобура унаатынан киириллэрдии. Уонна ол туалет туалетта тутуллуохтаахтар, теплай оҕус уонна икки өттүгэр теплай гостиницаларга аналлаах туохтар оҥоһуллуохтаахтар. Уонна манна күһүҥҥү өттү бөттүө буолан дьэ бу сыыр оҥоруохтаахпыт. Уонна ити аһаҕас сирдэр бааллар, бэйэтэ сыыр. Ону туһанаммыт манна сыыр оҥороммут бэйэтэ дьон ырааппакка манна таххаммат сразу сыырдыыр туохтуур гына оҥоруохтаахпыт кыһыҥҥы өттү. Кыһыҥҥы өттүгэр кэллэххэ туох баар буолар манна? Маны кыһыҥҥы өттүгэр кэллэххэ туох туох подледная рыбалка бар. Уонна туох каток баар. Сыыртан түһэбит, икки сыыр оҥоробут, уонна салааска сыырын туһунан оҥоробут, уонна манна километр кэриҥэ туохтаах хайа суолун тэлэбит оҥоробут бээтигэ туохтааммыт. Көхтөөх сынньалаҥ, кыһыҥҥы сынньалаҥ эмиэ баар эбит дьоно. Ол тохсунньу ыйта хаалынааччы да? Туохтан декабрьтан уже хаалынан барар, ахсынньыттан барар. Уонна пикало апрель ортотугар. Манна пикало хайыһар түһэр эмиэ экстремальнай курдук хайыһар түһэр суолун оҥоробут булт булт хайыһарынан кэтиттигунан оҥороммут сорохтор сөбүлээн түһэллэр оннотон туохтугут кыһыҥҥы өттүрү мини хаамарга эмиэ ол беговой курдук туох хайыһар километр курдук километр көйбө курдук сиргэ бэйэтэ манна хуоллаах сайыҥҥы өттүгэр ол ону туһанаммыт онно кыһын суол үктээн биэрэбит туохпутугар Степан Иванович олох ураты баа көрүллээбиккин. Ханнык даҕаны сынньалаҥ баазатыгар арчы дьиэтин былаанныыбын диэн истэ иликпин. Онто туох анааттан арчы дьиэтин тутаан? Дьон усунан туох диэхпиний? Хаха киһитэ тойуха тахханы биэ ыраастанан туохтанан наада опсанан центры куораттан диэххэ дуу куорат олоҕуттан тугуттан таххан өйүн санаатын чэбдигирдэ таа манда таххан ыраастанан айылҕаны кытта алтыһан айылҕа оҕото буолар быһыытынан тонну туохтуура наада ыраастанан хайаан бэйэтин көрүнэрэ наада диэххэ наада уонна пикалы то үбүгү кэлбит туох буоллаа биһиэхэ анньаҕынан отон бир ол арчы дьиэтэ баарын аата диэн саныыбын уонна пикалытын пика дуробиланан туохтаабы дьоннор онон даҕаны кэлэн манна айылҕаати эмиэ арчы дьиэтигэр сылдьан хайаан күүс-сэниэ ылан баралларыгар пикалы бэйэлэрин дуробила табыгастаах даҕаны дуробилары да туһалаах диэн этиэхпин баҕам бэйэтэ даҕаны бу айылҕабыт доруобуна бэс чагда турар иннигинэн сааскы өттүгэр уһубунна ити күүскэ дьайара көстөр эбит бэс чагда эфирин таһаарара сосновый эфир диэн баар онно кэлин билитээн көрдөххө ити шишката бу тука шишката тахха сиригэр олорно пучок тахха отут тахха мнаас баа кииритэ туохтуур бэйэтэ порошок курдук буолаалар оны тыал үрдэҕинэ ол эфирэ таһааран туохтуур эбит тарханар эбит оны тепти киһиэхэ адьаха туһалаах бэс даҕаны тиит да мас осунан тии киһиэхэ хаамый туһалаах мастар эбит тиэхэ наада тиэхэ тиэхэ наада эмке хаамый туттуллаллара туохтанар Оны тылан да көрдөххө Россия да диэки, бу да диэки биһиэхэ Дьокуускай да диэки туох баар санаторий, курорт барыта ити сосновый борго тутуллар. Туох баара барыта. Дьон чахчынан. Оны тобу Степан Иванович көрдөхпүнэ баһдара арааһа үрэх тымыра быһытар быһаах тухайд. Биллээх үрэҕин тардыыта тымыра түһэтэр. Бу мантыҥа эмиэ туха халаата диэхэ халбаакы кытэҕинэн тахханан тахханараттан түҥ диэкиттэн тардыылаах туохханан түһэр бу. Тарыҥ буолан алдьархайдаах киэн хас да километрдаах тарыҥ буолан турар. Бу манан үлэҕэ туораатах биир салаата буолан тукулааннарта кэлэр махата тукулааннара диэн. Ол махата тукулааннара где-то түҥ күүлэтинэн балаҕаччынан күүлэтинэн түһэн түҥ диэки барар. Бэйэтэ где-то устата буола туох өрүскэ түһүү 160 километр буола. Туората буолан балаҕаччы киэнэ тоҕон Онон аҕонтон дальше элбэх кэҥиирдии ханаата кэтириир махаата киэнэ. Оны эмиэ махаата те тардыытынан те ол туох баар те туга барыта сугун үүнэр үрэхтэригэр инньэ гынан дьон барыта ыйдьа сатыыр. Уонна бэйэтэ даҕаны ол тукулааннарын алдьархай интэриэһинэй. Биһиэттэн эмиэ таххан ыйдьан онно дьону дьону сырытыннаран турардаап турабыт оттон постоянно диэххэ наада. Ол сугуннатан уонна интэриэһинэй дьон билиэн-көрүөн баҕаран туохтууллар онно бараннар тукулааннарга. Онон күндү көрөөччүбүт өскөтүн нэһилиэмэнэ кэллэхтинэ бу үрдээх чөбө манна тураммын ити кэпсээ тураммын мен өссө биир тугу бэлиэтии көрдүм бу манна дьэ билэ тэргэллэ киһи барыта дьэ араас интириэһинэй хаартыканы ситиһааччы дии ону бу көрөҥүтүй бу маннык ылан өссө хаартыка түһүөххүтүн сөп кэлэҥҥит. Маны тон уопсайынан даҕаны киһи айылҕаҕа ньанарыгар сүрдээх табыгастаах чахчы даҕаны типа Степан Иванович эппитин курдук бу бэс чагда киһи төрөпүтүгэр олус туһалаах. Бу бэл диэтэр халгынныын киһи кыдьыктыы олох тыҥатын олох тобус толору сибиэһэ халгынан тыынар бу. Эчугун хатары оннук тыыннахха киһи уоскуйан да хаалар курдук буоларынан эһигини барыгытын бу Вилюй диэн турбааза кэлэн хинньагытыгар ыҥырабыт. Олох кэмсиниэххит саҕа. Киһини бу сибэккигэ тэҥниэм суоҕай хайдах маннык киһини бу умсугурдар айылҕам хайдах маннык киһини бу сибэккигэ тэҥниэм суоҕай Антан маннык куоластааххын күөрэгэй курдук силигир кылыры гынар наҕыл гынар истиэххэ тоҕо да бэрдэй Антан маннык санаалааххын далбар хотун Ити курдугуттан эһиги бэйэҕит сынньалаҥ кэһэрин бу маннык кутаа уоттаһыгар эмиэ атаарыаххытын сөп. Манныттан эһиэхэ эмиэ бэйэҕит сынньалаҥҥытын тэрийэргэ бэрт сүрдээх табыгастаах ньымалаах. Хайдах маннык кэрэни диэн ити Бүлүү ыччата ыллыырын курдук эмиэттэн бу курдук сүрдээх үчүгэй киһи таарыхатын сөп оттон хас биирдии компания бэйэ-бэйэтигэр мэһэйдээбэт бары тустунан сылдьаллар бэйэлэр ким ханна түспүтүнэн олохсуйан олороннор ким да кимиэхэ да мэһэйдэппэккэ бу манна биһи бу тэйдибит даҕаны тыаһа арыый да кыччаата уонуттан киһи хадара маннык үчүгэй баатык тыына-тыына сибиэһэ гына тыына-тыына бу манна Бу көбүс көнө ыллыктаах маны көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр бу манан хайа да ыллыкка ханан да эһиги муммаккыт барыта үчүгэй баадык ыллыкка муммакка дьэ эһиги Маннык киэһэтин эмиэ хаамсыаххытын сөп. Бэл диэтэр, түүнүн өссө күнү көстө кытары тиийиэххитин сөп. Курдук хонон өрөөн хынньанан Вилюй диэн туристическай базаҕа хас биирдии киһи астына дуоһуйа бу бэс чагдаҕа мүөттээх халгынан тыынан дууһалыын сынньанан туруохха Оттон билэрин курдук бу билигин биһиги көрөр быһаакка кэллибит маннаттан Бүлүү өрүс дача барыта көстөр манна эмэ чугаһаан көрүн көрөөччүлэрбит бу хайдахтаах курдук үчүгэй бу маннык биэрэ көрдөө тураллах толору халгынан тыынан дьэ бу манна астына дуойа күннэрэ таарыахха сөп бэлдэтэр балыктыахха онтон билигин бу бэлиэтээн көрбүтүнэн Бүлүү өрүскэ уу кыралаан кэлэ турар эбит онтон дьэ Степан Романович хата манна олорор эбит хассыардатын эмиэ Степан Романович манна көстөр эбит үтүө хассыарда Хассыарда Степан Романович оттон дьэ көрөөччүбүт эрэ ыйытыылаах буолуохтара билигин дьэ бу манна барах мардахпына хыната ин төһөнүй диэн Отун сыаната диэн оҕолорго начальный класстарга кыра оҕолорго хыана суох, опекалы босхо. Улахан класстарга биэс мөһөөх, онус тохсус класстарга диэбит курдук уоннаттан күнүнэн сылдьар буолуохтан сарсыардаттан киэһээҥҥи ыллыы холобур сылдьаллар. Онно буоллаҕына ол тыһыынча, онтон ити тугар туох диэхпиний моторун аҕалыыбыт диибит. Онтон манна гостиницанан далан хонор буоллахтарына Бастара тыһыынча эмиэ онно мотуор киирэр уонна туох гостиницаларын киэнэ туох ороскуоттара туохтара киирэр тарыыптара киирэн биэрэр. Аты бу быйыл дьэттэн аан дойдуга эти пандемиябыт ааннаан охсубатын оҥордо диэн этэллэриттэн бу туризмынан дьарыктанар урбаанньыттарга төһө охсуулаах буолла? Биһиги эмиэттэн охсон таарыйан ааста хайдах туох диэхпинэ биһи эмиэ кредиккэ олорор дьон кредиппитин оттон биир туох төлүүрбүтүн улахан улахан охсуулары улаһыртыбыт. Март ыйтан сабыллан бараммыт бу ааспыт ый бастакы күннэриттэн саҕалаабыппыт. Инньэ гынан эмиэ эмиэ ити тухары үллээбэккэ олороммут эмиэ пикалы улахан охсуулары ыламмыт оттон туохтаатыбыт билигин ити хаҥа үлэлээн эрэбит диэххэ наада туохтааммыт дьонуттан эмиэ туохтаанар туох диэхпин сылдьан уже хаҕалаан эрэллэр күүскэ айыҥҥа кэмнэригэр сынньалаҥнарыгар оттон билигин эмиэ бу курдук күүскэ туох сылдьаллара булуохтаах сир астааһын эҥин балыктааһын бардаҕына ону хонуктаах кэлэ сирин аһын тэлэйдээчи туох балыктааччы диэбит курдук ынньанааччы бу күһүҥҥү август ыйга элбиир буолуохтаах. Аты бу билигин бу биллээх хайатыгар бу баазаны тутан олорор киһи быһыытынан бу манна ынньалаҥ иһирин тэрийэр киһи быһыытынан дьэ бу манна ынньана кэлээччилэргэ эн тугу баҕарыан этэй? Мин отон бастатан туран кэлэн манна ынньанааччыларга баҕарыам этэ куораттан эпиэкэлы күүстээх үлэттэн үлэлии дьон манна таххан сынньаналларыгар, доруобуйаларын опекалы манна таххан тупсаралларыгар уонна саха дьонун быһыытынан манна айылҕаны кытта таххан алтыһан, хайаан, ынньанан, өрөөн, опекалы күүс-сэниэ ылан ылаллары баҕарыам этэ. Уонна опекалы бу күһүҥҥү кэмҥэ күһүҥҥү кэмҥэ туохтара сир астаран, күһүҥҥү өттүгэр хаһаанан, отонноон, тэллэйдээн, сугуннаан, хаптаҕастаан диэбит курдук. Уонна опекалы бу эбэбит барахсан баайыттан, балыгыттан Дьиэлэрэ кэһии гынан эпиэкэлэ туустаан, таймалаан бултаан барыахтарын баҕарыам этэ. Степан Иванович, кэпсэтиини махтал. Эйэхүлэҕэр күндү көрөөччү бити курдук биһиги Бүлүү улууһугар баар ураты көстүүлээх сирдэринэн биһиги бу таһаарыыбытыгар сырыттыбыт. Онон хас биирдии киһиттэн хана да дойдугуттан ыраах тэйэ сатаабакка бу курдук бэйэбит төрөөбүт сахабыт сиригэр кэлэн астына дуоһуйа хайа баҕар муннукка кэлэҥҥин бэйэн дууһан сытар сиригэр кэлэҥҥин һынньанан күүс уох ылынан аны күһүҥҥүттэн дьоттон дьэ күүстээх үлэҕэ түһүнэргэ бары бэлэм буолуохтаахпыт. Бүлүү улууһун дьонугар эргитигэр, сиригэр-уотугар барҕа махтал буолуохтунуттан биһиги устар айар бөлөхпүт салгыы айанныыр. Көрсүөххэ диэри. Республикабыт араас улуустарынан дьэ курдук айаннааммыт аны салгыы өссө биир улууска кэлэбит. Ол курдук 45 600 квадратнай километр иэннээх Горнай улууһугар билигин биһиги ыалдьыттаахпыт. Бу улуус биллэрин курдук 1931 сыллаахха бэс ыйын сүбэ бэһис күнүгэр тэриллибитэ. Билиҥҥи туругунан нэһилиэнньэтин ахсаана 12 тыһыынчаттан тахса. Бу улуус тоҕус нэһилиэктээх, манна биллэрин курдук саамай аатыра сынньалаҥ баазалара бааллар, ол курдук Уорааннаах уонна Саха сирин чөмчүүгэ Сиинэ өрүстэн аттаах. Бу турбаазаларга сайыҥҥы кэмҥэ балыктыахха, сөтүөлүөххэ, сынньаныахха сөп, уонна билэн турар Сиинэ хайаларыгар мотордаах тыынан баран сынньанан көрүөххэ сөп. Итиэн оттон кыһыҥҥы өттүгэр бу манна муусунанан балыктааһын, Сиинэ хайаларыгар бэрдэтэр сатыы сылдьыахха сөп, онуттан араас эгэлгэ кыһыҥҥы оттон араас сынньалаҥ көрүҥэ барыта баар. Онон биһигини билигин Горнай улууһун дьоно сэргэтэ уруйда халыы көстүөҕэ. Мана тиэмидьэ араас кини бу улуус историятын, культуратын дьонун кытары сиһили бистиэхпит. Онто биллэрин курдук 2001 сылга Горнай улууһа Манчаары ньуурун көрсөр. Онон биһигини кытары тэҥҥэ бииргэ Горнай улууһугар ыалдьыттыаҕа. Хаһан этэй оҕо сааска халдьаайыга чагдаҕа киэҥ нэлэмэн алааска кэм атаарар сылааска түөлбэм миэнэ санаам кыыма Уорунайым төрүт дойдум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум Баянайдаах дойдубар барамматын булт бая күн айман аһыахтын күөх халланын туруйа түөлбэм миэнэ санаам кыыма Горунайым төрүт дойдум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум Манна бааллар күөн туттар чулуу дьоммут Раиса, Августина, Тараһаппыт, Даниловтар, Тустуук уолан Контоевтар, Уруһуйдьут Уоһукап, Нарын далбар хотуттар сахалартан саарыннар. Манна мааны улуус бар, мин дойдубар Горнай бар. Унаар тунаар сиинэбэр утуйбуттар. Онно күүтэр сахам ыала, ахтылҕаным үрдүк дьолум. Тайах кыллаах артайҕам, дьэҥкир улаах үрэхтэр, сахам тыына айылҕам өрүү баллар сүрэхпэр. Сүрэхпэр санаан кыыла, Орунайын дойду дойду, онно күүтэр сахам ыала, ахтылҕаным үрдүк дьолум, онно күүтэр сахам ыала, ахтылҕаным үрдүк дьолум, онно күүтэр сахам ыала, мин дойдубар Горнайбар. Иккитинчи үбүбиһилгэ биллэрин курдук Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ Манчаары оонньуулара ыытыллыаҕа. Маныхаттан улуус киинигэр билигин үгүс тутуулар хаҕаланнылар. Түн бэллэтэртэн Дьокуускай куораттан Бэрдьигэстээххэ дылы туох да харгыһа суох сиринэн айаннаан кэлиэххэ сөп. Суол маннаттан туруга олус үчүгэй. Онто бу мин кэннибэр көрөргө курдук ол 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 дьэ оонньуу аһылларыгар дьэ биһиги аны биир сылынан көрүөхпүт дии. Ол онон оонньуу уотун үөрүүлээх быһыыга-майгыга уматыахтара уонна манна дьэ күүстээхтэр манна дьэ күөн күрэстэһиэхтэрэ бу хонууга. Онтон бу туһунан биһиэхэ сиһилии дьэ туох үлэтэ ыытыла турарын биһиэхэ улуус баһылыгын солбуйааччыта Алгыс Иннокентьевич Стручков билиһиннэриэҕэ. Алгыс Иннокентьевич, дорообо. Дорообо. Оттон бу билигин биһиги бу стадиоҥҥа кэлэн турабыт. Оттон бу үбэ биирис Манчаары оонньууларыгар биир улахан суолталаах, социальнай суолталаах тутуу бара турар. Маннаттан эдэр ыччаттарбыт эт-хаан өттүнэн уонна чэгиэн доруобай буолалларыгар суолталаах. Билиҥҥи тургунаттан бу көрөргүт курдук инженернай ити инфраструктура объектара түмүктэнэн эрэллэр. Пожарнай емкостар, бу холодный склад оҥоһуллан түмүктэннэ. Ону таһынан бу уопсай бу трибуна сваялара уонна бетоннай отмостката кутуллан бэлэм турар. Бу стадион уопсайа Төһө миэстэлээх буолуой уопсайынан? Уопсайа 4000 миэстэлээх. Олонтон тыһыынча миэстэтэ стационарнай диэн уонна 3000 миэстэтэ мобильнай трибуналар. Ол аата мобильнай диэн хомуллар буолар. Мобильнай диэн хомуллар аха трибуналар. Ото бу уопсайынан стадион төһө улахан иэннээх буолар былааннар? Отон бу көрөгүн курдук маннаттан үс га курдук бу кыратык кэҥээн биэрдэ. Бу урукку стадиоммутуттан бу кэннин диэки аҕарыйан биэрдэ. Эбии отсыпка кутуллан үрэх диэки. Маннаттан бу сүрүн үлэлэр оттон күрүөтүн билигин оҥоро сылдьаллар. Уонна бу отсыпкатын көрөр курдук отто ити икки улахан бу техникалар кумах кута сылдьаллар. Манаттан аныгылыы оттон ирдэбилинэн барыта беговой дорожката бу футбольнай полета хаҥалыы оҥоһуллар. Уоннаттан уратыта диэн оттон ити эппитим курдук мобильнай ити трибуналардаах буолар. Оттон билигин биллэн турар улуус салалтата бу Манчаары национальнай көрүннэргэ спорт национальнай көрүннэригэр киинин кытары дьэ бу программатын оҥорорго үлэлэһэ дьэ буолуохтаахпыт. Оттон программа хас спортсмен кэлиэ диэн дьиккүтэҕит? Оттон уопсай дьон ахсааныттан бу организованный участниктар диэн ол иһигэр спортсменнар, судьялар уоннаттан организатордар уопсай 3700 киһи кэлиэхтээх. Ол 3700 киһини биһиги оттон манна бэдистээх улууспут киинигэр олордуохтаахпыт, астарын хааччыйыахтаахпыт, онон олорор сирдэрин. То куораттан чугас буоламмыт уопсайаттан ыалдьыт ыалдьыт кэлиэ диэн былаанныыбыт. Холобура, киһит уопсай киһитин ахсаана чордон тыһыынча примерно киһи буолуон сөп диэн былаанныыбыт. Ону барытын түһэрэргэ аата бу манныттан олорор дьиэн хааччылыгын барыта билигин эмиэ үлэ ыытылла турар буолла дии. Онтон ону түһэрэргэ билигин уопсай образовательный 15 объектарынан үлэ ыытылла турар, өрөмүөн үлэтэ. Оннуттан өссө оттон кыайан баппат этибит. Онуттан бу переселение из ветхого аварийного жилья диэн программанан биһи икки уопсай дьиэ тута сылдьабыт. Чөрдөнү суонун чөрдө сэттэ квартиралаах. Бу Эргэлээх кварталыгар. Манна холобура тыһыынча киһини олордуохтаахпыт диэн эмиэ былаанныыбыт. Онон барыта тэҥҥэ буоллаҕына бу организованный участниктарбытын барытын размещение боппуруоһунтан быһаарыахтаахпыт. А так дьоннор өттүлэригэр нэһилиэнньэни кытта үллэһэбит чааһыны дьиэлэргэ олордуу боппуруостарын. Оннуттан нэһилиэк дьоно эргэтаттан үөрэ көтө көрсүөхтэрэ уонна көмөлөһүөхтэрэ диэн. Мин эмиэ хадарын дукка эрэллээхпин тойтахха бу манна хастаһылаата олоҥхон ыһыаҕа ыытыллыбыта. Дьон эмиэ бэрт сүрдээхтик бу Горнай улууһун олохтоохторо үөрэ-көтө ыалдьыттарын көрсүбүттэрэ. Олох бу манна сүрдээх улахан үчүгэй бырааһынньыктар буолбуттар. Оттон өйдүүргүт буолуо биһиги көрөөччүлэрбит ол олоҥхобут ыһыаҕа буолбут сирэ оттон ол стадионтан ол арыы тэйиччи көрдөххө ол эмиэ ол ураһалара кыратык сэгэтэн көстөллөр. Оттон чахчы даҕаны 2021 сылга маныаха оттон дьэ Горнайга үгүс киһи кэлээри былаанныыр буолуохтаах, оттон чугастаһытабыт. Маныаха оттон өссө бу стадион дьэ онтон хайа баҕа күрэхтэһии тэбэр сүрэҕэ буоллаач. Дьэ онтон маны таһынан өссө дьэ туох ханнык объектар тутуллан эрэллэрий? Маны таһынан оттон биһи уопсай түөрт ити спортивный объект бар. Бу стадион, он таһынан универсальный стрелковый комплекс диэн с интернатом на 50 мест. Оннотон АЕП Капитал диэн тэрилтэ эмиэ тутууну ыыта сылдьар. Ону таһынан универсальный спортивный комплекс манна манна эмиэ АЕП Капитал диэн тэрилтэ тутуутун ыыта сылдьар. Ону таһынан бэйэбит МКУ дирекция единого заказчика заказчик нөҥө ипподром тутуута ыытылла турар. Ата түтүн күрэҕэ эмиэ ыытыллар буоллаа дии. Ат сүүрдүүтүн күрэҕэ эмиэ ыытыллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ эһиилги сылга бэлэмнэнэммит 2021 сылга биһиги бу Горнай улууһугар кэллэхпитинэ Манчаары Ньуурыгар хайаан даҕаны ыалдьыттыахпыт оттон бүгүн биһиги эһиэхэ анааммыт бу улууска бу хас биирдии саха киһитэ дьэ долгуйа күүтэр күрэхтэһиитигэр бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин дьэ миэстэтигэр тиэмэ бэрэбиэркэлиэхпит уонна тэнти Алгыс Иннокентьевич эппит объектарыгар билигин балаһыанньа хайдаҕын эмиэ миэстэтийэн билсиэхпит. Ол интэриэһинэй буолуоҕа биһигини бииргэ бол. Билэрин курдук, Манчаары ньууран көрсө дьэ Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ тэппиппит курдук дьэ стадион тутулла турар уонна бу курдук стрелковай комплекс тутулла турар. Бэйэтэ олорор уопсай дьиэлээх уонна биллэн турартан дьэ ытыынан дьарыктанарга анал комплекс буолар. Көрөммүтэ хайдах курдук үчүгэй дьиэний бу барыта эһиил Манчаары оонньууларын саҕаланыыта бу Горнайга ыалдьыттары бараларын үөрэ-көтө көрсүөҕэ. Дьэ манна аҥардас республика олохтоохторо буолбаккыттан саамай ордук чуолаан Бэрдьигэстээх олохтоохторо күтэллэр. Онтон дьэ бу эбийиэк тутуута билигин дьэ былааннаммытын курдук хайдах баран иһэрин биһиэхэ бу маны тутууга эппиэттиир Алексей Иванович Билиһиннэрэ. Алексей Иванович, добрый день. Добрый день. Насколько сегодня вот процентов выполнен план строительства? Значит, пока еще у нас, наверное, на 30%, потому что у нас забиты свайные поля, выполнена отмостка. Это имеется в виду, выполнена отмостка у нас на стрелковом тире, выполнена, и выполняется отмостка на интернете. Также делается цокольное перекрытие. Но мы готовы выполнять эту работу, значит, стремимся к этому. Когда началось строительство? Строительство началось, оно, собственно, совершенно недавно, в первом квартале 2020 года, в феврале, в конце февраля этого года. За это время достаточно много работы выполнено. Как бы все сваи уже установлены, получается? Да, пожалуйста, вот посмотрите, это у нас, если в эту сторону посмотрим, свайное поле под универсальный стрелковый комплекс. Вот у нас свайное поле, вот у нас цокольное перекрытие дело. Это... А вот, пожалуйста, интернат будущий. А с интернатом у них будет какой-нибудь общий вход? Нет, выход? общего входа не будет, но общая вертикальная планировка красивая. Здесь это все будет выполнено, да. А, значит, мы сейчас находимся сбоку комплекса или это центральный вход где-то здесь Нет, находится? нет, конечно. Мы Центральный находимся вход во внутренней мы А, сейчас находимся, площадке. да, мы сейчас находимся на внутренней площадке, на которой будут расположены проезды площадки между зданиями, а также инженерное сооружение. А фасадная часть будет с другой стороны. Понятно, понятно. Сколько человек задействовано в На строительстве? данный момент у нас производятся работы бетонные. И порядка до 35 человек у нас на объекте сейчас находится. Что производится? Давайте зайдемте наверх, я вам сверху покажу все, что здесь у нас идет. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги бу стрелковый комплекс тутуутун билигин сиһилии билсиэхпит маныхаттан дьэ үөһэ таххаммыт көрүөхпүт дьэ хайдах бу биһигиттэн свайеры түттэн аллара көрөһөдьөбүт ол курдуктан биһиги объекпит сүрдээх үрдүк тутуулаах маныаха булан дьэ бу үөһэ таххаммыт көрүөхпүт тутуута хайдах бара турарын оннуттан төһө улахан буолуохтааҕын дьэ билэн биһиги манна эмиэ эппитинэн хааммытынан билиэхпит дьэ үөһэ көрөөччүбүт тахсыаххайыҥ бу тахсан бараммыт дьэ көрөбүт уонна үөһэ ыттаммыт эрэнэн тахсаарын күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу маннык көрдөххө даҕаны үрдээх киэҥ комплекс буолара мантан биллэр видимо будет очень большой комплекс. Да, это достаточно будет красивое, современное здание, которое еще у нас в республике никогда не было. Оно будет сделано из современных материалов. Внутри будет у них современное, значит, технологическое оборудование. И этот комплекс запустится должен по плану у нас во втором квартале 2021 года. Да, такого объекта в республике еще нет. Это большая удача, собственно говоря, и большое спасибо руководству республики о том, что они побеспокоились о своем народе и, значит, делают эту работу. Насколько я знаю, вы не только этим объектом занимаетесь. Не только. В городе, ну, значит, в селе Горном Улусе я являюсь начальником строительства двух объектов. Это универсальный стрелковый комплекс с интернатом на 50 мест, а также многофункциональным спортивным залом. Мы, наверное, тоже побываем в этом многофункциональном спортивном зале. Да, обязательно. Вот смотрите, у нас будет универсальный стрелковый комплекс, и к нему же будет у нас с вами интернат. То есть те, кто будет заниматься в этом стрелковом комплексе, они тут же будут и проживать. Это очень удобное и правильное решение, грамотное. Оннук дьэ билэ көрөөччү билэ куту бу манна оҕунан ытыыга биһиги дойдубутун аар-саарга аатырдар спортсменнар эмиэ Горнай улууһуттан төрүттээхтэр онон чахчы даҕаны бу манна ытыынан дьарыктаныан баҕалаах биһиги кэнчээри ыччаттарбыт дьон-сэргэ бу курдук инникитин Горнай улууһугар манна бу ол турар интернакка кэлэн олохсуйан олороҥҥут дьэ бу комплекска киирэҥҥит дьэ дьарыктанар буолуохтара. Онон миһэнэхпэр бу Горнай улууһугар оҕунан ытыыга да буоллун спорт сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуохтаах бу спортивный комплекс тутуутан уонна билигин биһиги дьэ бу курдук сүрдээх улахан объект тутула турарын дьэ илэ харахпытынан көрдүбүт. Бу билигин көрдөххө маннык барыта ыраас хонуу курдук ытар. Үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар, тимирдэр тураллар, ити барыта өттүн истиэнэлэр бүккэннэрэ тураллар былаах. Оннуттан инникити мантыкабы барыта кэҥээн, тутуллан Хаамай бу эбийиэк тутан эрэрин, тутуллан бүтэн эрэрин илэ харахтарынан биллэн турар бэрдьигэстээх олохтоохтор көрүөхтэрэ. Онтон республикабыт олохтоохторо биллэн турар биһиги ханаалбыт нөҥүө биһиги хонуннарбытынан даҕаны, атын бирилэбит таһараларын даҕаны эһиги хайаан даҕаны бу эбийиэк түмүктүүнүтүн биһиги эмиэ билиэхпит.